Ihi, ass-agi ad d-neḥku yiwet tmacahut. Yiwet tmacahut issexlaɛen aṭas, aṭas. Teẓram akk zik-nni ulac trisiti, d llamba i yellan. Ma ulac llamba, d asafu i yellan. Teẓram akk zik-nni, mi ara d-yeɣli ṭṭlam, iɣli-d lweḥc, ama ɣef tudrin, ama ɣef yexxamen, akken bɣun ilin. Ihi, ass-agi, ad d-neḥku yiwet tmacahut issexlaɛen, asexlaɛ-nni n zik, asmi akkenni yettɛedday tteryel. Anwa ur nessin ara tteryel? Asmi akkenni i ɣ-ssexlaɛen s wakluzal. Asmi akkenni i ɣ-ssexlaɛen lejdud-nneɣ, imawlan-nneɣ, s tlafsa m sebɛa iqerra. Anwa izemren ad izger amejriw, ma ulac ad t-tebɛen leǧnun? Anwa izemren ad d-iffeɣ deg yiḍ, ma yella meẓẓi, mebla ma ddan imawlan-is yid-s? Nettagad irkelli, ad nettkukru, mi nesla i uskerwec, ad nettergigi. Init-iyi-d ay Iqbayliyen, ass-agi, ma xir zik-nni, lxuf-nni yellan iban, neɣ axir lxuf i d-neggra tura? Lxuf-agi i d-neggra tura, d win iweɛren mliḥ. Tamacahut-iw ad tebdu tura kan. Tamacahut ad tebdu di lmux, i lɛeqliya, i wid i d-ismeḥsisen, i wid issnen d acu i d taqbaylit. Tamacahut mačči am tmucuha-nni n zik, asmi ɣ-ssexlaɛen. Ṭṭes, tuɣmest, d-ifka Rebbi meɣrud. Ad tergigiḍ, ur tezmireḍ ad teffɣeḍ ar berra. Acḥal d win ibeccen aserwal-is, d win ibeccen usu di lxuf. Acḥal, acḥal d ilemẓi iṭrumatizin s lxuf. Surtout ma teẓram, nekkni s Leqbayel akk, aṭas i iɛeddan ɣef iqerray-nneɣ, aṭas n lgirrat i nesɛedda. Tamacahut-iw ad tebdu tura. Nekkini ur ugadeɣ tlafsa m sebɛa iqerray i d-itteffɣen daxel n tala. Ur ugadeɣ uccay, ur ugadeɣ uccen, ur ugadeɣ akluzal, ur ugadeɣ tteryel, ur ugadeɣ abuɣzen. Qqaren-aɣ-id abuɣzen-iw, acḥal i ɣ-d-ḥkan tqessiḍin, tudrin, d taddart ibuɣezniwen. Acḥal i ɣ-d-ḥekkun, lukan ad teffɣeḍ ar berra deg yiḍ, ad d-yers ufrux deg yiḍ ar uqerruy-ik, ad yawi anẓad di cceɛr-ik, azekka-wen ad temmteḍ. Ad nettɛassa iman-nneɣ. Ẓram akk belli afrux deg yiḍ ileḥḥu di taddart, ileḥḥu yettabaɛ tafat, xaṭer deg yiḍ kan i ileḥḥu. Donc, yezmer ad d-iɛeddi rrif uqerruy-ik, ma yewwi-yak anẓad deg uqerruy-ik, atan a gma, azekka-wen ad ɛeddin iḍarren-ik, ad temmteḍ. Akka i ɣ-d-qqaren, lameɛna jamais neẓra beɛḍ yemmut s ufrux deg yiḍ, ma yella yers-d yewwi deg uqerruy-is. Lameɛna, d acu i ɣ-issexlaɛen? D acu i ɣ-issexlaɛen mliḥ? D lɣul, lɣula. Lɣula-agi diɣen takit tuɛer mliḥ mliḥ. Tuɛer mliḥ lɣula. Anwa ur nessin ara tamacahut? Anwa ur d-ḥkin ara tamacahut lɣula? Toute la nuit ad tettarguḍ acauchemar. Bac akken ad k-rebbin imawlan-ik, ad k-id-rren ar les rails, ad k-id-rren ar ubrid. Tteryel, tteryel d yiwet i yettakren, ama d taqcict imelḥen, ama d aqcic imelḥen. Donc, ḥadret iman-nwen, ay ibuguṣen. Ma ulac tteryel, ad ken-taker. Lameɛna, wellah, ma ugadeɣ akk ayen i d-ḥekkun zik. Akken ugadeɣ tura lɛibad am wigi. Ça va. Amek? I keččini? Ak qqaren ur yesɛi ara idrimen, yessareɣ imensi. Anda telliḍ? Ah, di lbus. Di lbus. Acu txedmeḍ? La sécurité. Kečč txedmeḍ la sécurité, txedmeḍ la sécurité. Xedmeɣ la sécurité, a ḥbibi, wa. Acu tna? Wa k-qqaren ur yesɛi ara idrimen, yessareɣ imensi. Akka ṣafi qqimen bla imensi. Bla imensi, ya, s uqerru n yemma. S uqerru n yemma. Alḥemdulillah, tettwalim, 700 i ɣ-d-yettwalin. Wagi d axeddam agent de sécurité di la JSK actuelle. A wen-iqqar, ur nečči ara imensi. Déplacé-nten ama d Ṣawra, ulac imensi. Fehmet. Ulac, ulac. Ɛni jwari ka ttraǧun amek axemmas imu. Imensi ad yečč ssara. Ṣafi ur yesɛi ara ssara. Acu twalaḍ la JSK? Acu twalaḍ la JSK n wass-agi a gma? Acu twalaḍ? Temmut, temmut. Acu i ilaqen? Ah, changement radical. Tanemmirt-ik. C'est ça. Ah, changement radical, a ḥbibi. Atan, les joueurs, les espoirs, ur sɛin ara acu ad ččen quand même. C'est grave. Ah, c'est grave. Atan, atan yiwen uḥbibi, atan. اش قالوا لكم؟ كاش عشا. واش ما كاش؟ عشا. D les espoirs wagi, c'est un espoir. C'est un espoir, atni akk dagi. Akken ad ur ččan ara msakit les espoirs, ur ččan ara lmakla. Aja. Ulac, ma ulac. Sɛiɣ 500000, tura d wara amkas lxedma. Ah, sɛiɣ 500000, tura d wara amkas lxedma. Tura kda msakit les espoirs n la JSK, qqimen aja, yekfa lmatch, ẓriɣ ɣef acḥal, ɣef 10 n ṣṣbeḥ, akken tura ur ččan ara akk imensi, ur fḍiren. Wallah, ma ččan ma walu. Ma bɣan ad yi-sḥebsen, ad yi-sḥebsen nekkini. Kan ɛla JSK, vive la JSK, pas les personnes, a ḥbibi, nekkini. Ih. Amek ad s-nxemmeɣ tura nekkini? Ata wid aɣ-d-yettwalin, d axeddam n la JSK, hata. D axeddam, ya axi, mačči d askiddi, askiddi. D axeddam, atan sur le terrain. Atan deg les espoirs, hata. Terwi, a ḥbibi, terwi. Acu txedmeḍ? Lɛerḍ problème, ẓriɣ. Deg ṣṣbeḥ msakit ur ččan ara akken les espoirs n la JSK. Deg ṣṣbeḥ, depuis 10 n ṣṣbeḥ, armi d tura ur ččan ara. Si 10 ar tura, asbak yeqqar imensi ulac, iṣurdiyen kfan. Ah. Je suis avocat. أنا هو nouveau président تاعكم. أنا ذا. بوخالفة. أشو؟ Tanemmirt-ik a gma. Buxalfa. Buxalfa. Saḥit. Ay, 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 ay. Ça va? عندي 500000. Rabaḥ. Ad ken-iɛin Rebbi, a mmi-s n tfamilt. Ad tecṭeḥ lqut, ad tecṭeḥ. Iwa, udem Rebbi, amek i qqaren. Tanemmirt-ik. U vive JSK, u changement radical, ouverture de capital. Tanemmirt-ik tameqqrant pour le courage i tesɛiḍ, malgré d axeddam, txedmeḍ, turiḍ di live ɣer ɣur-i bac ad d-tiniḍ les vérités. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ɛaref kan i d 40000, ɛawen-itt 40000. Hada. Nemsawal a ḥbibi, wa tala. Tanemmirt a Rabaḥ, ṣaḥ. Dayen ur ttarru ara live akk, c'est bon. Ass-nni uqcic-agi d-ixedmen live, tanemmirt. Yeɛni, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est dur. C'est dur, c'est dur, c'est dur de voir ccɣel am wagi. Donc, tamacahut-iw tettkemmil. Tagi tettkemmil, tamacahut-inu nekkini tettkemmil. D acu i iweɛren tmacahut-agi-inu? Imi tennam, ihi, mi akka sexsiɣ akk tafat, aql-i daxel n tkeṛṛust, ṭṭlam, daxel ujerdan-iw. Imi tennam, ay arrac, ay ilmeẓyen, ay imɣaren, a timɣarin, a tilawin, ha i tetteffɣemt deg yiḍ. Axaṭer yella buberrak diɣent, ma yella iṭṭef-ik même deg umeṭreḥ. Mi ara teṭṭseḍ, yella yiwen qqaren-as buberrak. Buberrak-agi ma yeṭṭef-ik, atan terwi fell-ak. Buberrak, anwa ur yeṭṭif ara Buberrak? Buberrak-agi tessnem-t arkul. Buberrak, mi ara d-iruḥ deg yiḍ, ad tiliḍ teṭṭseḍ. Amek almi d-yettruḥu Buberrak? Xaṭer ur tettẓallaḍ ara, xaṭer ur tettamneḍ ara s Muḥemmed, ur tettamneḍ ara s ddin n Lislam. Ur teqqareḍ ara ma teṭṭseḍ, inna ilayhi raǧiɛun. Ur teqqareḍ ara bismillahi rreḥmani rraḥim. Ur tettsemmiḍ ara. Donc Buberrak yettgabar widak ur nelli ara d inselmen, d ikafriwen. Netta bla Rebbi d inselmen akk i t-ittaɣen. Alors Buberrak-agi ma ad d-iruḥ, ad tiliḍ teṭṭseḍ, ad tettarguḍ, tettaliḍ adrar, amrar ulac, ad truḥeḍ ad d-teɣliḍ, ad tettɛeggiḍ, yernu ulac wa k-d-isellen. Ur tezmireḍ ad tɛeggḍeḍ, ur tezmireḍ ad tḥerkeḍ. Aha, anwa ur yeṭṭif ara Buberrak? Anwa ur yeṭṭif ara Buberrak? Ad ttqaqaren medden, ttazzal, yettazzal, qrib ad t-awḍen s ijenwiyen, netta yeqqim kan din. Ɛad yettɛeggiḍ, ulac nnefs, ulac. Anwa ur yeṭṭif ara Buberrak? Ay, tagi d tamacahut-ik. A tagi teshel, Buberrak yeshel, lɣula teshel, tafunast igujilen teshel. Sehlen akk lewḥuc-nni i ɣ-d-ḥekkun lwaldin-nneɣ. Ma lewḥuc am wigi, ur sen-zmireɣ ara. Alors, iḍelli, nezga nemsawal nekkini, bien sûr, akked les conseils-agi, nettqeṣṣir ɣef JSK, nezga nessawal, yeqqar-as amek, yeqqar-as data, nettqeṣṣir, yeqqar-as changement radical, tagi, tagi, tagi. Alors, iḍelli, mi tṣubb les joueurs akken, sawleɣ-as. Ad tqeṣṣreɣ yid-s, ak-iqqar, wac? Mi tṣubben nutni ad ččen imensi. Nniɣ-as, ma kan lmakla, donc la, mbeɛd beddeɣ. D kečč i s-yessawlen, mačči netta i k-d-yessawlen. Ncallah ad teččeḍ, bien sûr, ay aẓiḍ, i k-qqaren. Netta, amek i yexdem yakk la fête-agi-nni, ṭuf ṭuf, ur ččan ara, les espoirs. Kan ad tqeṣṣreɣ yid-k, parce que ẓriɣ belli déjà aql-aɣ di live awal tura tagi-nni bac ad teẓrem, nekkini kud Facebook, ccɣel tagi-nni ẓram, ur ssineɣ ara. La ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. Alors, netta mi yexdem yakk ccɣel-agi-nni, nekki ur t-fhimeɣ ara. D'ailleurs, yella yiwen ujwar isemmeḥ kan meskin, isemmeḥ kan, ccma di radda, parce que win azga bac ila, wac ma kac akkin imakla. Ccɣel xmas, iqqaren ad tqeṣṣer ki kus, netta bɣa ipiji, d'ailleurs netta bɣa ipiji, acu as-ina, lɛib fell-ak, wigad-nni i k-id-iceggɛen, ad d-asen nutni, bac ad txedmem ccɣel-agi-nni, vraiment tdominem JSK, maca agi-nni JSK-agi tesderwcem-tt. Tesderwcem-tt JSK, teǧǧam deg-s acemmek. Alors, acu wen-d-nniɣ les supporters, atan acu yellan exactement. Netta tura yuɣal, tceggeɛ les invitations, ihu. Donc, wen-d-iniɣ, tamacahut-iw ad tettkemmil. Amacahu. Yella yiwen umɣar. Yella yiwen umɣar yettɛici weḥd-s. Ih, smeḥt-d arkelli, smeḥset-d. Qqimet-d akk ar lkanun. Rnu-yas kan taqejmurt, a tamɣart, i lkanun-nni. Suḍ, suḍ, suḍ ay aqerru, suḍ ay aqcic, suḍ. Suḍ, suḍ. A Muḥ, suḍ, suḍ a times-nni, qrib ad texsi. Akkenni, voilà, attan tettak-d lḥamu tmes-nni. Ihi, ay atmaten, attan tecɛel tmes, nniɣ-awen-id, ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ-agi. A tamɣart, acu txeddmeḍ, acu tkemzeḍ akka aqerruy-im teččureḍ d tilkin? Acḥal aya ur tcucef ara. A yemma, susem i leɛnaya-m, a. A kemmini, am uqerdun tettaḍsaḍ. Ɣret-as i temɣart tranquille. Qqim tura ad wen-d-ḥku, Ḥmed Aberkan ad wen-d-ḥku taqsiṭ. Yella yiwen umɣar meskin, mačči d meskin, d amɣar, mais mačči d meskin. Yesɛa taɣaṭ, yesɛa tafunast, yesɛa aqjun, yesɛa amcic, yesɛa tayaziḍt. Ad tesmeḥsisem, ah? Tewwḍem-d akk, ay arraw n winnat, ah? Arraw d lǧiran kecmen-d. Ad s-d-ɛawdeɣ, ur ttagadet. Qqimet, qqimet, ad tesseḥmum, ad teslem taqsiṭ-agi, ad teslem tamacahut-agi. Amacahu, qellem cahu. A win yesmeḥsen, ad yesmeḥs, ah. Imi tennam, amɣar-agi, nniɣ-awen-id, yesɛa tafunast, yesɛa taɣaṭ, yesɛa tayaziḍt, yesɛa aqjun, yesɛa amcic. Akken i ttɛicin. Amɣar-agi d acu i ixeddem? Ad d-yekker ṣṣbeḥ, ad yawi netta d uqjun taɣaṭ-nni, amcic ad yeqqim deg uxxam netta d tyaziḍt, ad ksen i lexla, ad qqimen berra, a sidi deg ujerden, ma d amɣar-nni ad yawi tafunast d taɣaṭ, ad ksen. Ad ksen, ksen, yiwwas tewweḍ-it-id la quittance n lgaz. La quittance n lgaz, la facture, ilaq ad ixelleṣ lgaz, n trisiti, i lweqt-nni ulac lgaz. La facture n trisiti. Netta meskin yesɛa yiwet tlampult. Ssufɣen-as-d aṭas. Yeffeɣ-it leɛqel, yenna-as ilaq ad ccetkiɣ. Meɛna amek ara yexdem? Issufeɣ taɣaṭ-nni, tfunast-nni akka ar lexla, iruḥ. Iruḥ ar Sonelgaz-nni Larebɛa. Iwweḍ ar dinna, la chaîne, la chaîne annect-ilat. Yettraǧu, yettraǧu, asmi t-id-tṣaḥ nnuba, dayen, yekfa ujurni. Iqqim dinna, ixemmem la chaîne, iqqim, ixemmem la chaîne, iqqim la chaîne, amek akka, tessufɣem-iyi-d, nekk sɛiɣ yiwet tlampult, ur sɛiɣ ara frigidaire, akka, wihin. Nnan-as n trisiti, n trisiti-agi jamais ceɛleɣ-tt, ulac akk, lweqt-nni teẓram, ulac tilivizyu, ulac akk wacu, même rradyu s les piles, twalam amek i nxeddem i les piles zik-nni nekkni. Ad txedmeḍ takasrunt d lmelḥ, ad terreḍ les piles-nni, ad ten-tesrekmeḍ daxel lmelḥ, bac ad k-d-répondin akka, xas un quart d'heure, bac ad tesleḍ akka ciṭuḥ i la chaîne d'eau. Umbeɛd syenna, imiren Sliman Ɛazem ur d-yettɛedday ara, meɛna ttɛeddayen-d wiyaḍ. Umbeɛd syenna, yella yiwen yizem netta dinna, annect n leɛǧeb. Yegguber-as tafunast-nni, yesserwes-itt, yečča-tt. Amɣar amcum yewweḍ-d. Yewweḍ-d, iruḥ zeɛma ad d-inehṛ tafunast, yufa ḥaca iɣessan i d-yeqqimen din. Ihuh, amek ara xedmeɣ akkagi? Amek ara xedmeɣ ɣef tfakturt n trisiti n Sonelgaz-nni Larebɛa, ṭṭfen-iyi akk armi d tura, i tura amek ara xedmeɣ? Ah, yagad Rebbi. Ad nṭeq-d taɣaṭ-nni, tenna-yas: "A weddi, aql-i dagi, ur ttagad ara, ayefki ad k-d-fkeɣ, kkes aɣbel." Tṣebber-it akk taɣaṭ-nni, yuɣal ça va. Yeɛni tekkes-as ɣef wul-is taɣaṭ-nni. Tenna-yas: "Ma d ayefki, axi d ayefki i yettak tfunast. Aql-i nekk d taɣaṭ ay d-fkeɣ ayefki, y a aucun problème." Ih, dɣa dayen, yuɣal ça va, a sidi, yuɣal yeẓẓeg-d taɣaṭ-nni, yeswa ciṭuḥ uyefki, yefka-yas i umcic-nni diɣen, taqjun-nni, ass-nni ar taɣaṭ-nni akk, ar taɣaṭ-nni akk i ččan. Rnu-yas timellalin n tyaziḍt-nni, ça va, ça va, ččan bien. Ruḥ, ruḥ kan, yiwet tikkelt, ar ceggɛen-as-d iǧadarmiyen la convocation. La convocation, axaṭer tafunast-nni-ines tetteffeɣ ar wayla medden, umbeɛd winna, aɛdaw-nni-ines, gma-s-nni d gma-s, yessinyal-it ar iǧadarmiyen, convoquin-t-id. Iruḥ ar iǧadarmiyen Iɛeẓẓugen. Ixdem la chaîne dinna, yewweḍ ar dinna, d kečč i d flan, Muḥemmed ben Muḥemmed ben Muḥemmed Mesɛuden ben Muḥemmed, nna-yas d nekkini. Awi-d nnekwa, nna-yas ur sɛiɣ ara nnekwa nekkini, nna-yas d nekkini kan i yellan, d nekkini wa, wagi d nekk, ahat aql-i ad twalim. Ulac akk lekwaɣeḍ, nna-yas ur sɛiɣ ara lekwaɣeḍ. Amek akka tafunast-ik, nna-yas a weddi tafunast, imir-nni, tura temmut, temmečč, truḥ, temzel, ulac ur d-yeqqimen. Nna-yas ruḥ, smaḥen-as, yuɣal-d. A baba-k uccen, iguber-as taɣaṭ-nni, yečča-yas-tt. Ah ya ddin Ṛebbi, yewweḍ-d yufa-d ala iɣsan. Akked ujelliḍ-nni n taɣaṭ. Amek ara yexdem umɣar amcum? Yeɛweq, yeɛweq amek ara yexdem. Ṣaḥa ya Ṛebbi, ṣaḥa. Ad tenṭeq tyaziḍt-nni, nna-yas, a wlidi, ur ttagad ara, ma iḍelli ttakeɣ-ak-d tamellalt, tura ad k-d-fkeɣ rebɛa tmellalin. Nna-yas ečč-iyi kan, ssufeɣ-iyi ɣer lexla, akken tessufɣeḍ taɣaṭ-nni d tfunast-nni tettalaseḍ, bla Ṛebbi ma telluẓeḍ-tt akk. Deg yiḍ-nni, rebɛa tmellalin i tḍegger tyaziḍt-nni. Dɣa ayaziḍ yezɛef. Rebɛa tmellalin. Yeččan a sidi, netta d umcic-nni d uqjun-nni, yezɛef ɣef uqjun-nni, yenna-yas amek, iwacu ken-sɛiɣ, ay aqjun, tafunast temmečč, ulac acu tzemreḍ ad txedmeḍ, taɣaṭ temmečč, ulac acu txedmeḍ, kunwi mačči d iqjan, iwumi-ken, yessufeɣ aqjun-nni, yessufeɣ ddin Ṛebbi umcic-nni, yeggra-d netta d tyaziḍt. Ruḥ, ruḥ kan, yeṭṭes. Tayaziḍt-nni teɛya. Teɛya, truḥ teṭṭes a sidi. Anwa d-iruḥen ar ɣur-s? Izirdi. Iguber-as-tt-id. Yečča-yas. Yečča-yas tayaziḍt-nni. Yekker-d ṣṣbeḥ a sidi, d argaz zeɛma, ad nwet yiwet tmellalt akkagi, ad neffeɣ ad nḥewwes, puisque ulac lxedma, ulac. Ad nruḥ ad neffeɣ cwiya. Iruḥ iḍal ar tyaziḍt-nni, yufa ḥaca anciwen i s-d-yeqqimen. Ah ya ddin n Ṛebbi, s-tiniḍ ar lebḥer i tplonji. Ad s-tiniḍ tekkes lqecc-is tettɛumu. Inuda, inuda, ulac. Ah ddin, anciwen llan, tayaziḍt ulac-itt. Ah ya ddin n Ṛebbi Muḥemmed. Ha-tt-an teqsiḍt n umɣar amcum meskin, akka i ɣ-teḍra nekni s Yiqbayliyen, alamma neggra-d akka am wagi tura, am wigi akka wen-ttɛeddaɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, i ken-ḥemmleɣ aṭas.